Писатель Анатолий Султрековтың чарыхха сыххан книгаларын алалынҷа пӧл саларға чарир. Кӧзідімге, пу аның спортсменнердеңер тоғыстары. «Алып хыстар чолы» паза «Сыйыхха хызыл чистектер» Карамчаковтар родының кӱресчі хыстарынаңар. «Чиңіс ӧрінізі» Олимп ойыннарында хола медаль утхан пастағы хакас оолдаңар, Сергей Карамчаковтаңар. Пу ікі тілнең пазылған тоғыс ӱчӱн Анатолий Егорович пӱӱл Николай Доможаковтың адынаң Хакасия пазының сыйына турысхан. Паза пар аның Хакасияны ідӧк тиксі сабландырчатхан хоосчылардаңар книгалар. «Кӧглепчеткен ағас» Николай Ачытаевтың чайаачы чолына чарыдылча. Ол ағаста киртчең ус полған. Канадада ирткен чоннар аразындағы кӧзідігде кӱмӱс медальға турысхан. Владимир Бутунаевтеңер книга «Кӱн сустарының сӱрместері» адалча. Пу кӱннерде тізең Анатолий Султреков хоосчылар пірігізінің паза пір араласчызынаңар книга сығарыбысты, Алексей Ултургашевтеңер. Минің ӧӧн пӧгінімде полған аның хоостарын ӱзӱрген нимес. Мин искусствовед нимеспін, хайди, ӱгренмеем тирге ниме. Аның омазын, чайаачы омазын кӧзіт пирерге. Хайди ол харалар узубин сағын чӧрче, хайди адап салҷаң, хайди аны чонға кӧзіт пирҷең, чир хайди пӱткені кӧзідімге ал полза, я, алай пістің пу хамнар хайди хамнапчалар. Чоохтирға кирек, автор пу тоғызын 2 чыл мының алнындох тимнеп салған. Ол аны археарт жанрны пастаан хоосчының 60 чазына сығарарға пӧгінген. Че прай киректі ахча сӱрее тохтадыбысхан. Че амды Анатолий Султрековтың книгазын хығырып аларға прайзына оңдай пар. Аның хоос паза публицистика оңдайынаң пазылған повезі «Тірілген кип-чоохтар» тіп адалча. Піс ол кип-чоохтарны, чыындыларны хығырчабыс, сӧстернең пазылғанын. Алексей Леонтьевич тізең, аны ол сӧстернең пазылған кип-чоохтарны хоосты тірілдірче, кӧзіт пирче. Сынында хайди полған ол кирек. 30-арлап чыл мының алнында. Анатолий Султреков прай книгаларын ӧӧнінде пос ахчазына сығарча. Полған ла 300 экземплярлығ. Пу кӱнге читіре аның іди 20 азар тоғызы чарых кӧрген. Че анзы писательні чочындырбинча. Чайаачы кӧңніліг кізінің пӧгіннері ам даа илееде.